¿Cómo es que te ríes? Ríete, Isa. Ay. Isa, ¿cómo es que hace el mico? ¿Cómo hace? ¿Cómo hace el mico, Isa? Isa. ¿Cómo hace el conejo? Comiéndose la zanahoria. ¿Cómo hace el avión? Estás volando. ¿Cómo hace la vaca? Mu. ¿Y el mico? ¿Qué le rompes las gafas? ¿Cómo hace el tren? Tutu. Chuchu.